Nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon rimchaksoa, na·simang da·alni koborrangko knae rangskana gita man·gen. Da·alni koborrangko parakatenga. Assamni boxer Lovlina Borgohain re·baenggipa 2024 bilsini Paris Olympic-na seokako man·aha. Indake ua da·o China-ni Hangzhou ong·enggipa chang 19-gipa Asian Game 2023-o Women's 75 kg boxing event-o Thailand-ni Maneekon Bison baksa jakchi su·chingrikanio bongako man·enba cheaha. Iano cheanichi ua final-ona doaha aro 2024 Paris Olympic-na seokako man·aha. Ia cheanichi a·songchigana ua gold medal silver-ko ra·batergen ine Lovlina ka·donganiko on·aha. Assamni skotong minister Himanta Biswa Sarma an·chingni Lovlina Borgohain Thai boxer Bison Maneekon baksa su·saanio bonga man·e Asian Game 2023-ni 75 kg Women's Boxing kal·susaanio final-ona doaniara aiao inmanbegipa su·saaniko ua bil gnangbee su·saangaha. Aro indaken Paris Olympic-o an·tangna biapko mohor su·aha, chinga namen rasong chabea, mikkangchiba indake cheangkubo ine ua koborrangna parakataha. Minggipin koborrangkoba knae rangskana. Assam a·doko bi·sarangko bia ka·atanina am·sandianio police-rang sak 800-na baten manderangko rim·na man·aha. Bi·sarangko bia ka·atanio jak donggipa manderangko Assamni police-rang mobile pringoniin Kokrajhar, Bongaigaon, Dhubri, Gossaigaon, Salpenguri, Kachugaon aro Bogoribari jolrangoniko am·sandina a·bachengatengba sak 800-na baten manderangko rim·na man·aha. Iani bidingo social media-o jinmana seachi parakatengon Assamo bi·sarangko bia ka·atanina police-rang mobile pring walonin am·sandina gita a·bachengate sak 800-na baten dos donggipa manderangko rim·na man·aha. Aro batangkunaba gnang ine Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sarma parakataha. Da·alni koborrangde iarangkosan ra·baa, nisoenggipa sakantikon mitela.